Pan fodau Jones yn mynd o flaen y camera, y dyn sy'n cadw trefn arno, yw Geraint Rees. Yn rhaglenni cefnglad heddiw ac yn ei ffilmiau cynnar yn y 60au, mae Geraint Rees wedi portreadu cannoedd o gymeriadau Cymru. A'r gyfrinach meddai yw gwneud pobl yn gyfforddus o flaen camera. A'r peth sy'n bwysig hynny, bod chi'n gallu ymdoddi i gefndir y bobl. A bod chi'n mynd i cael nhw, wrth gwrs, naturiol, bod nhw ddim yn teimlo bod ni'n amharu ar ei bywyd bob nid nhw. A dwi'n meddwl bod yr holl bwriad o wneud rhaglenni dros mlynyddoedd wedi bod yn helpu hynny. Mae Geraint Rees wedi bod yn cynhyrchu ac yn cyfarwyddo ffilmiau ers dros 10 mlynedd ar hugen. Ar ffilm Du a Gwyn y cychwynnodd ei grefft, ar y fideo y mae yn gwneud cefnglad heddiw. Ond beth bynnag am newidiadau technegol yn y byd teledu, mae Geraint Rees wedi cadw at ei athroniaeth a'i steil unigryw o wneud rhaglenni. Hynny yw, rhoi cyfle i bobl ddweud eu stori eu hunain o flaen y camera. Wel, yng ngobaith i panel sy'n weithio mewn teledu oedd, bydd yna gyfle i wneud rhaglenni am bobl ddiddorol a cymeriadau sydd yn holl bwysig yn mywyd Cymru. Faint o amrywiaeth o da chi yn y rhaglenni cyntaf? Wel, oedden ni'n chwilio am bobl wahanol, wrth gwrs. Oedd na rhai bobl adnabyddus iawn, fel Sir T.H. Parry Williams. Ac i'r gwrthwyneb, oedden ni hefyd yn cynnwys pobl fel Will Bach a Tramp. Felly, ddim bleser gael cynnwys y ddau begwn o gymeriadau Cymru. Beth fyddech chi yn dweud yw prif gyfraniad y rhaglenni cynnar yma'n arbennig? Wel, y ffaith ydy bod nhw'n dangos Cymru, neu rhai o gymeriadau Cymru, oedd yn bodoli 10 mlynedd ar hugen nôl bellach sy'n amser maith yn y byd Cymraeg wrth gwrs. Mae'r cymeriadau wedi mynd, ond gobeithio bod nhw'n cael eu cadw ar gof a chadw ar y ffilmiau yma. Mae yng Nghymru saith rhyfeddod sef ein rhyfeddodau ni. Eglwysu heirdd a thyrau a bryniau mawr ei bri. Ond bellach, wele wythfed ac fe henwaf i chi'n groch. O ar wythfed yr yw'r argau sydd heddiw nant y moch. Lloches fechan o nant y moch yn yr unig eddau tros 1,000 o drodfeddi i'w clawr môr yng Nghornel uchaf Sir Aberteifi. Yn y filltir sgwâr yma o Bum Limon, y tarddar a fonydd rheidol, hafren a gwy. A dyma'r afdal a fynd â gwrfa i gewri fel Sir John Rhys, coleg yr Iesu Rydychen. Ond arbenigrwydd y lle erbyn hyn yw dŵr. 5 mlynedd yn ôl, cyfeiriau'r enw at bentref yn cynnwys capel a nifer o ffermydd. Mewn un fferm yn unig roedd pobl yn byw yr adeg hwnnod. Ac ar ddiwrnod, a hithau'n tywallt y glaw, fe aeth y fanwy hawel yn ôl. I gael sgwrs ar brodyr John a Jim James. Ie, fi ni, Mr. James. Wel, mae dda iawn gwnnw ni gyrraedd. Mae'n fyddi sa'ch chi wedi trefnu dipyn tywydd. Dwi'n gwerthu ni, dde. Wel, na fe. Ie, os dal i chi lawio fel hyn, wedi misio neb boddi yn Ant y Moch na fe. Na fe, oedd i dinan. Fyr, mae gynina ofn y fe. A mae'n oer yma, Mr. James. Ydi, oed yma. Gynni blygiada fi eisiau fynd yna fel ni omnyn, ond mae'n siw bod chi wedi cynnig un o. Wel, eich yn ymwyl cwpa Bryn Limon, fan hyn. Ie, dyna pam mae hi mor oer. Ond da chi yn edrych falle da chi yn ganol ha bron, da chi wedi byw mor hyd y ffwys? Ydw, ryd yng oes. Gai ofyn pa mor hir ydy'r oes hwnna fe hyn? Ydw ar ugen. Da chi ddim oes yn bethau ugen. Ta chi, ond mae rai bod yna le iach iawn. Oes. Gadw bobl yn ifanc, mae fath yna. Ie, ie. Gyd fyw ma, fyw ma gyda chi'ch geni? Ie, mae gyda geni. Ie, teulu chi di fyw ma am faint? Ydyn, yn agos. Mae'r hen hanes fi'n agos i 300 o'n ydy. Fi ti'n meddwl bod yr hen leng o'r mynd? Ydy, mae'n rhywun i. Ydy, mae'n rhywun. Sut da chi'n meddwl bod mor dawel yn ei gilch a dweud y gwir? Cyfarwyddo rwan o'r hwn? Ia, wedi cynefino. Cynefino. Symud. Ar y gwaith, ia. Ia. Da chi wedi gweld llawer iawn o newid ar y fyw mewn... ac ar ffarmio bwrt mewn lle fel hyn yn dda? O, do. Dwi'n bydda peth allal o rhywun yn dweud ta i bod chi wedi pwy mach o grwydrwr. Bo chi wedi teithio llawer, do? O, rydyn ni'n byno ni'n ifanc. I ble, dda chi'n mynd? Wel, rydyn ni'n dod mai o Gla Cymru, i Sir Fôn. Diolch chi, olwg. Dwi'n nad i dod o Sir Fôn, lwch. Wel, fi chi llan gefni. Diolch chi. Do. Sut dda chi'n mynd, no? Cerdd e bob cam. Cerdd e bob cam, Bob cam, efo David. Bob bach.
Faint wedi gymryd i chi lle? Ddim dwrnod. Wel, mi dwi'n dod o'n mewn hanner dwrnod lawer troi fel hyn. O'n fore di llun dan Brown de Gwynedd. A mi na defaid roch chi i gwerthu. Ie. Di bwyd o chi'n gwerthu nhw dyfad no? Wel, gwerthu nhw wahanol am eithwyr no? Ie, chi'n cofio rhywun ohonyn nhw? Wel, yn cofio Owen Chambers, Sreg Arnaf. Owen Chambers, Sreg Arnaf. Wel, mi wn i am Sreg Arnaf yn dda, mae gen i ofn ma, cyn am amser i oedd Owen Chambers. Pryd ofn hyn pan ddech chi gyrraedd no? Wel, dyma fi'n 1900, 1902. O, wel, do'n i ddim yn ofyn ni, ond i ddim wedi cael yn gynnu. Cael a cael efi, cofiwch chi. Wel, dim ond defaid gyda chi ma'n... Na, mae gwarteg, ond iawn, cadw mwy o warteg ma. Ie, ond o'n mynd y llai rwan achos y dŵr ma. Ie. Dim ond un fiwch sydd. Un fiwch sydd yna chi. Ie, os yna chi rywun, hefo chi'n helpu ar y ffarm lle? Oes, brawd a nai. O, mae'r brawd, os dwi am di weld o'n tu yny. Roedd yr ail frawd, Jim, yn gymharol gaeth i'r tŷ ac yno felly yr aeth myfanwy Hywel nesaf. Termdu hen ffasiwn Cymreig yn llawn o gelfi oes. O, Mr James, fach mi oedd hi'n braf iawn cael dod i mewn atach chi o'r holl llawn a di allan. Wel, ydy mae'n lif ofnadwy. Ydy mae'n, dydy. Ond os da ni'n byd i'n neud, ond neud rhywun fath o bobl sy'r fôn. O, be ma'n hwn edrych chi? Gadael i di. O, di hwnnw'n newidiad gyda chi yma? Ydy. O, tewch chi, a fi na di byw yn sy'r fôn chlwys i'r rywod ma'n efo. Ie, ynddi. O, rhaid mi ddeud pen a un o nesa, be da chi'n deud amdano ni. Ond ni'n sylwi er bod ti'n glawio fel hyn bod na rei ymwelwyr wedi galw ma'r clawn ma. O, oes ma. A nhw'n dod trwy'r glaw a phwbl i gyd. Os na lawer wedi bod yma? O, oes gannoedd. Cewch chi, es pe mae'r sôn am foddi'r nant yn o'ch mae'n lle? Ie, ie. Ond mae'r gwaith... llenwyn o ar y llyfr, dwi'n fel cyffur. Ie, ni'n meddwl a dyma fi o lecw ni, dwi'n meddwl dylwn ni fynd o mae heb wneud na ddylwn. Dyn o gosbwrt, o'n i'n gweld sydd wedi arwyddo fo ddweitha. Os na lawer o hen digolion yr ardal yn dwad Mr James yma di weld ydy? Oes, a cysylltiadau efo nhw fe lawer iawn. Ia, mae siŵr pobl yn dwad lle. Er mwyn cael ffarwelio ar hen le, mae'n siŵr gen i, ynddo? Ie, siŵr. A chael di chi'n o'r hanes chitha hefyd, mae'n siŵr gen i? Ie, ie. O, oes, mae lot yn holi, ynddo? Oes, fel dyna, dan un o'n wneud hefyd, mae gen i ofn os oes dim ots gynnwch chi. Achos mae yna hanes difyr iawn i chi a'ch tylu gyn bellaf ac dwi'n dalt. Roedd eich brawd, rwan ta John James yw? Ie, John, ie. A chi dan? Jim. Jim, James, Charles. Ie, wel, roedd eich brawd John yn deud, mae dim ond chi a gynta a nai i chi sydd yn byw yma. O, ie, dim ond tri dyn ni nawr. Os na ddim dynas edrych ar ochr â chi? Nef, agos. O, tewch chi, da chi'n gofalu'n dan o'ch hunan lle? O, gorau gallwn ni'n de. Ie, ond mae John yn gofalu mae'r anifiliad, da chi di'r cwc? Wel, fi eisiau yn y tîm a fwy ande, trio gwneud. Gwneud bwyd, fyddwch chi? O, ien. Tewch chi, o be newch chi? Ie, ond nid o'ch chi am rhyw ddwrnod arbennig fel dysdolig neu beth, felly be newch chi ddyn nhw? O, wel, ffawlin o gyda ni ddweud ande. Ie. A prynu'r pwdin. O, ia, mae reid Willis wedi prynu beth ar ela. Ydy, ydy. Cewch popeth bron yn barod nawr. Cewch am anodd ydyn nhw i chi at y drws. Ydy, ydy. O, beth am fod fel golchi, dydwch? O, dyn ni'n neud i'n gweld efo golchi. Beth am smwddio rwan? O, dyn ni'n dim smwddio. Dim smwddio? Dim smwddio. Bodloni? A coleri wedi smwddio yn dylirio gydgau. O, ol na esgus da te. O'n i'n gweld bod na hen heta smwddio fyny yn y tô na hynny. O, eis ma, ma'n wma i. Ia, a beth am yr holl stopian oes gynnwch chi'n hwngian i fyny yn y topian na? O, i newid nhw, bydd i'n lib, chi'n fel, capan sych bo fi na un. A cap sych o'r llaw bo fi'n cael? Ie, ie, a peth i... I sychu? Ie, wel, wnes i fynd o gig mochyn yn hongian o'r tor blan, mae'n eisiau rhywbeth gapia. Ond dwi'n gweld ar ôl y tywydd, da ni wedi cael heddiw bod digon o'i hangan nhw yn dos. O, a peth arall, Mr James, o'n i'n edrych rownd yr tŷ yma, gweld yr hen bodraf yma, mae hwn yn y teulu ys. O, ydy. Cenedlaetha, mae'n siŵr yn ydy. A darluniau yma, o'n i'n gweld bod hoelion wyth, mae'n ffordd eistiau'r Calfinedd gynnal chi. Pwy sy'n madwch, mae John Elias o fancwn, tydi? Pwy arall sy'n gynnal chi, mae'n gynnal chi? Edward Matthews Ewenny. Pierre Fro. Ie, Dr. David Sanders o Bartawe. Ie. A Dr. John Williams fi'n sinci yn y canol. Y gogledd ar de, felly? Ie, ie. Wel, method ys da chi, felly, i'r can. O, ie, i'r carm. Ie, ie. Ac wrth gwrs, da chi'n lwcus iawn, mae'r capel jyst ar draws yr... Ydy, mae. Ia, dyn fanan, tydi? Ydy, ydy. Ie, fain gyfo'n mochi sydd yn aelodan o'r rwan? Chwech gyflawn aelod, dyn ni nawr. Dim ond, chwech. Ac roedd y chwe aelod a'i teuluoedd yno'n ffyflon drannoedd. Y tro hwn i'r oedfa olaf yn Nant y Moch. John a Jim James a'i nai,
a hefyd Telly Roberts, fferm lle'r neuaddau gerllaw. Y ffyddloniaid arferol a'r prigethwr y sil hwnnw y ddarchedig John Christmas Lloyd o Aberystwyth. Roedd gan y rynnyn rhyw 124. 124. Santeiddwr oedd ddim i roi'n dinan ddwfiawnder am doethineb fy mrynedigaeth o bob fla fy myw i dragwyddoldeb. Cymnewidiadau sydd yn cyffwrdd hyd yn ymwneud â'r rhai agweddau ar y dyrnas i dy hunan. O gregyd mae yna rhyw agweddau hyd yn ymwneud â'r waith rhagweddol fi y gellir dweud amdanynt hwy a basant, hwy a garfyddant. Ond diolch i ti bod y gwaith yn rhagweddol a hath y bod di'n aros bob amser. Weler ydw i fi gyda chwe i hyd diwedd y byd. Diolch hwn i ti'n hynnefol dad am y lle hwn. Ar hyn i wedi bod i gynnu o'r blant i. Cawsant bod yma diddw a fforth yn efoedd. Esgynnodd anylion ei molian tai gweddiau i fyny at ati dy hun a disgynnodd bendisio'r glu i ddastan.